Adunay pamilya ang usag-usa. Subot ipasabot, kada usa kanato aduna kitay pamilya. Ikaw adunay pamilya, ako adunay pamilya, ug ang imong mga classmates adunay tagsa-tagsa ka pamilya. Kana siya ang usa ka hulagway sa usa ka pamilya. Adunay pamilya nga wala na uban sa balay ang lolo ug lula. Adunay pamilya usab nga kauban sa balay ang lolo, lula, auntie ug angkol. Kini siya, kinsa ka ani siya? Kini si papa. Kini si mama. Si papa ug si mama, membro kana sila sa pamilya. Sunod nato na hulagway kay si kuya ug si ate. Aduna usab bata or ang baby. Membro gihapon na si kuya, si ate ug ang bata sa pamilya. Sunod nato na hulagway kay si lolo. Si lolo ug si lula. Membro gihapon si lolo ug si lula sa atong pamilya. Kinsa ragud ni siya? Siya si papa. Si papa. Unsa kaha ang katungdanan ni papa? Unsa kay trabaho ni papa sa atong pamilya? Okay. Si papa ang haligi sa pamilya. Si papa ang haligi sa pamilya. Ug siya ang nangita og trabaho para sa iyang pamilya. Si papa kuno ang nangita og trabaho para sa iyang pamilya. Kinsa ragud ni siya? Siya si papa. Sunod nato na hulagway mao si mama. Si mama. Si mama ang mag-atiman sa panimalay ug magbantay sa mga anak. Apan adunay uban nga pamilya nga ang mama nangita usab og trabaho. So lahi-lahi adunay pamilya nga ang trabaho ni mama naa sa balay magbantay, mag-atiman sa iyang mga anak. Apan aduna usab pamilya nga ang ilahang mama nangita usab og trabaho. Sunod nato nga hulagway mao si kuya. Si kuya. Si kuya ang mutabang kay papa sa mga bugat nga trabaho sa panimalay. Si kuya ang mutabang kay papa sa mga bugat nga trabaho sa balay. Sunod nato na hulagway mao si ate. Si ate. Si ate usab ang mutabang kang mama sa ubang trabaho sulod sa panimalay. So si kuya mutabang siya kay papa sa mga trabaho nga bugat. Si ate usab siya ang mutabang kang mama sa ubang trabaho sulod sa panimalay. Sunod nato nga hulagway mao ang bata or si baby. Si baby ang giatiman pag-ayo ni mama tungod kay gamay pa kini. Diba si baby atimanon man na ni mama ug ayo kay bata pa man siya, gamay pa man. Sunod nato na hulagway mao si lolo. Si lolo. Si lolo ang amahan sa imong papa or sa imong mama. Si lolo ang amahan sa imong papa or sa imuhang mama. Sunod nato nga hulagway kay si kinsa ragud na siya? Si lula. Si lula. Si lula ang inahan sa imong
papa. Si Lula ang inahan sa imong papa or sa imuhang mama. Ug karon aduna ako'y mga pangutana kaninyo ngan hinato masabtan kung naminaw ka ba sa ako kaganina. Sige. Siya ang haligi sa pamilya ug siya ang nangita og trabaho para sa iyang pamilya. Siya ang haligi sa pamilya ug siya ang nangita og trabaho para sa iyang pamilya. Kinsa kaha ni siya? Letter A. Bata or si baby. Letter B. Si lolo. Letter C. Si mama. Or letter D. Si papa. Sige, pili ngan ha. Asa kaha na litra na siya ang haligi sa pamilya ug siya ang nangita og trabaho para sa iyang pamilya. A, B, C, or D? Very good. Letter D. Si papa. Si papa ang haligi sa pamilya ug siya ang nangita og trabaho para sa iyang pamilya. Siya ang mag-atiman sa panimalay ug magbantay sa mga anak. Siya ang mag-atiman sa panimalay ug magbantay sa mga anak. Letter A. Ang bata or si baby. Letter B. Si lolo. Letter C. Si mama. O letter D. Si papa. Siya ang mag-atiman sa panimalay ug magbantay sa mga anak. Kinsa kaha? A, B, C, or D? Letter C. Si mama. Si mama ang mag-atiman sa panimalay ug magbantay sa mga anak. Number 3. Siya ang ginaatiman pag-ayo ni mama. Siya ang ginaatiman pag-ayo ni mama. Siya ang bantayan ni mama. Atimanon kaayo ni mama. Letter A. Si baby. Letter B. Si lolo. Letter C. Si mama. Letter D. Si papa. Kinsa man to ang atimanon pag-ayo ni mama? A, B, C, or D? Very good. Letter A. Si baby or ang bata atimanon siya pag-ayo ni mama kay gamay pa man siya. Asa sa maong hulagway sa pamilya nga nagpakita sa pagdungan ug kaon. Asa sa maong hulagway sa pamilya nga nagpakita sa pagdungan ug kaon. Letter A. Letter B. Letter C. ug sa letter D. Asa sa maong hulagway sa pamilya nga nagpakita sa pagdungan ug kaon. A, B, C, or D? Letter D. Nakakumpleto ang ilahang pamilya. Nagdungan ug kaon. Number 5. Asa ana ang kumpleto nga pamilya? Asa ana ang kumpleto nga pamilya? Letter A. Letter B. Letter C. ug sa letter D. Asa ana ang kumpleto nga pamilya? Letter A, letter B, letter C, or letter D? Very good. Ang letter A, mao kana ang nagpakita sa kumpleto nga pamilya. Mao kana ang hulagway sa kumpleto nga pamilya. Atong hinumduman nga adunay pamilya
ang matag usa. Kitang tanan adunay mga pamilya. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan. Daghang salamat.